Gornest ola'r dydd yma yng Nghanolfan Gneifio Meirion, y ras gyfnewid rhwng pencampwyr y Bwyellwyr a'r un peth y wir am y Cneifwyr. Eddie Maguire yn cneifio ar hyn o bryd ac yn Bwyellu mae Gavin Thompson o Iwerddon. Fawr iawn i ddewis rhwng y ddau ohonyn nhw o ran y cyflymdra ar hyn o bryd. Eddie Maguire yn dilyn i ben gyda'r oen cyntaf am fanna. Nesa ar y rhestr o ran y Cneifwyr mae Ilan Jones. Ilan wedi arwain y gad yn y prawf yn erbyn Ffrainc. Ble ddath Cymru i'r brig unwaith eto. Yn ei erbyn o mae Marcel, pencampwr yr Almaen. Ydy bach ar y blaen ar hyn o bryd, swn i dweud mae'r Cneifwyr a mor braf wedi gweld y pencampwyr yn bod yn rhoi o'i amser i greu chydig bach o alloniant ysgafn, ond mae'r her yma o ddifri hefyd. Cofiwch o ran y Bwyellwyr y fan hyn, pencampwr gwlad y Czech, Gweriniaeth Czech ydy Matews. Mae o yn cyflymu at ei dasg ar hyn o bryd, ond mae'r Bwyellwyr rwan wedi ydyn wir maen nhw wedi achub o blaen. Wethon ni pasio beth, Alwyn Mancini fan hyn ar ran y Cneifwyr. Dyn nhw ddim wedi cymryd hwn ddigon o ddifri, dwi'n credu. Na, mae'r Greg Pennington ar gyfer y Bwyellwyr fan hyn ar fin gyro. A pwy sy yn cynrychioli'r Cneifwyr? Ond Gethin Lewis, pencampwr Cymru. O, mae drawiad am drawiad, ond y tro yma, llongyfarchiadau i'r Bwyellwyr am ddod i'r brig.